to prangsi ani kang sam kaduk kawe atumana phansami ani kang sama kardom pilo kardom kasi kopya po si nili non ani kang sam nili live ke bang ma akenang sot ethethini kar biang longarat kaduk kawe tum phantami ladak district ke thama kar bilapen ang tan ke do kar be tumana phantami nili APSL si IT cell ahin pen ipaklang dunji la pen ke thanunji akenang sot ethethini do ko oposin nili live bang lo nili pini narsini bang ke kam claim lo la si nonani kang sam malom so ke singapore nang tum pen ethethini chethanam snang nang litum labang so ni live ke bang ahut nang litum jong se apor do le prongte nang litum apor nang chipidun tha la pen nili labang so puthak kaniji ponje bang ke non kedam tang ilitum social media long kai ki tame kedukela kalong le aphelang along si BJP atum ke solar project kibi ponji pusi along along tame jong pono se tame pinian ke prengoni datlo silabang so kachi song lake rongarat ke do ka du ka betum sitame che song lo mithami thanga long le ke che ke betung na pa charai long de ja phan labang so puthak ke dam tang inghana phuli long tami la so thak lo la pen ako akaprek long tami ke jong pondu lo nasi la so puthak APSL se tum same che song lo la pen ako rong ara tum same pinana tum ke labang so ka che song long che tu dun lo si pini abang ke pleng det lo silabang so kapa pleng abang ke APSL si sarjai kathar aron pen kai ki tami constitution aron pen la pen ilitum pongbidan long iketok pi 6 schedule area long abang ke ilitum aphan ang tan pen ke bang alang likai la than lo backdoor pen ke bang aphan ilitum chak nang ni labang so putha kai ki ta than lo boy phis tami BJP to abang ke solar project ke wan si karbia khai tum develop pu polam si alang litum ke kai ki ta than lo la pen duthulang khala Mukesh Ambani aputhak tami ala tum karbiang long le ko ana hector ne ke pidia ja phansi ala tum ke akemang pondu lasi karbiang long autonomous council ahempu longli kachipa kacharai komjia tung abangsi longli phangnoro la puson se kedam tang atami iritum kache song pon pedolo ala tum ke longli kachip hem puji kali ala tum ba ke kai ke tami akapreka tum ali nang palong jia phansi pek bom labang so puthak ani ke ong pen chi song lo nona bang ke solar project 18 bikha labang so long le ilitum cerai det ji pu lapen labang so solar project bikok ji pu abatai karbiang long le akaprek ke cheke betum nang target lo lapen ada karbiang long autonomous council tim karbiang long tum tame labang so puthak che don dun det lo stamela 18 bikha along le jongsi pidet ulong te di 1000 pinak mati di asuri pinak mati di la at along le ke thesi bangali na pa che anja phan bang ki alang tum ki kupusi kamat halma sitami labang so puthak ngono bang ke chundelo karbiang longarat ke duka betum tame social media long thek long lo APSLC atum kaiki tami labang so rongarat tum aning ke hang hialam chi song pilo ang song palelo nona bang ke chuntang lo la silabang so 18,000 bikha long le la so solar project la ke
17,000 crore atang kasi labangso asekson na longke nanglipo. Lasi labangso 17,000 crore atangka jongsi Caribbean Autonomous Council atum Cherailong lo plong te latum ke alang tum kereng dun lo alang tum apan ke kadu kavia pan kali bon ta Caribbean long along le men pen la 17,000 crore atangka kelong japan pini kiduk la pen kelak atum la pen Caribbean long along lia phelang mathati pin salang tum ke kai kita labangso abajet mati labangso tangka ke enjia pansi alang le tum ke aning ke hang sita pini APHLC atum raratum along le phelang pakoning tung te sorkar ave pinlang council chari long le pinlang sitame labangso along le mati labangso project kepek pedaji la pen kepa chari long le daji pawan long le phan kham khithib lo donatum pini Caribbean long kadu kaviatum stame mathano APHLC jongsi aku puthot Caribbean long ke dwara la tum jongsi jakong horang pidun la pen cherap dun lo polong te ala tum phan parliament along pen chenglok dagli tum Caribbean long autonomous council along ke pache phem puja phan la sona sar vayong si pitholo plong te Caribbean long ke cheke be la pen angtan men ke wangatum ana phan ke alang litum ahin pen amasi dak pen Caribbean long pen amasi pen votalis pen than edji la pen tradition la pen pata he stame ing than edji non la sorkar along alang tum avi pinlang council along ingni dunlong le pinlang ni ke labang so project aphan kang than pet un mate isike khang thip un ke mamuli kalilo pini BJP along ke do Caribbean long autonomous council team Caribbean long tum pini aning jangji pik kopi poloma polong te labang so atangka lake la solar project aphan labang so sanction nangkele je bangke 17,000 crore mate abata dolang meni setame ni tum ka chini do na tenga bangke 17,000 crore atangka se labang so atangka pini labang so Caribbean long along le solar project along nangke biji pu paklem long le dalo pipot Caribbean long dak APHL situm ke tangka leke thekali khepen kachera abdu lapen kidukelak tum hui pense gajalang lapen aparta tangka leke pathe kalidet lapen apot lase ilitum asar jai kathar alang li labang so ilitum alang li dutik lapen alang li dokule ilitum Caribbean long kadu kawe tum stamela district ke thama Karbi lapen ilitum la alang li doku jong si ilitum alang li phan jakong rara tum pilo pulong te ilitum owe kimi tum pen chenglok lapen woreng awar sai ke klema tum pen chenglok lapen pini lo ke thek sera tum sitame woreng awar sai ke long le tum nangli tum jong si ilitum asar je ai kathar labang so apil thelong ilitum long nang doko lapen alang li ke klem una ko jong si jakong pilo pulong te jakong chipidun lo pulong te ilitum labang so Caribbean long ke ansu si ilitum ke cherai kom thekji lapen ilitum labang so long le phelang lapen woreng awar sai pen chenglok lapen 30 department long ke do an aworeng awar sai lapen akaprek pastame ilitum la itum Caribbean long autonomous council long ke do kupi ason anma lapen ilitum along le phelang do an sitame ilitum ansu system akejoy ilitum long ponji lapen ilitum reng long ji lapen itum adet chikim thekji non mangke ilitum la sarjai kathar alang li
ke doko ilitum jakong ki pidun thek thedet penapot jakong ki pidun det penapot si ilitum pini karbiang longo bangke ilitum pini anta che bhong tot lo long le chi yor lo akapre ilitum akaluk son bang thepek lo tame alang li council long charidun long le lang se tame alang li ke non ilitum labang so solar project along tame munitum long le phelang ke pek thek thelo pu ke hangjo pini karbiang long tumas ko certum ke asapta aning reno ne lapen asapta me la ilitum karbiang long kiduk ke lakatum akachuning relam bang ke dengde bibor ide ji pusika mathalo tame pini ilitum APHLC sal jai kathar alang li ilitum aphan ikithan arona teng mate ilitum aphan ai klem peron te pesa alang li ke la haya kam tame alang li unlo la pen ilitum aphan ang khang pi unlo la si non DGP along ke do tim karbiang long tum phan ke nili da sor sar de ji alang tum tangka si alang tum ka ning hang mona long li philang ke jor alang tum along tin satame a constituency tin la pen la border long ke do long le anstame pini chethan pre la pen aparta ilitum theglong lab lo long li hi jordat la pupena la si la pulo yung si litum non owe kiminta cheladunra alang li sar jai kathar phan jakong pidunde pulongte ilitum mo asumar la pen mo kai ke tum karbiang long puket itum chethan long da ji itum am hitil itum along le abhiti la pen ahi dilong le abari bithong tame ilitum bangke che ke bitum se nang cherai etchi lalo la si non sitame la APHLC sal ji kathar alang li non solar projects tame nang tum aphan ka do ka ve karbiang long rat ke do tum ana phan tame nili APHLC IT cell nili IT cell ahin pen ke pachini du na bangalalo labangso solar project lake 17,000 crore atangka si bini labangso sengson khang check lo lapen 18,000 bikha long le pini solar project ki biji atuma bang jok long si nali tum sai chu kilong ko lapen nang litum mithang selet masle le mala 18,000 bikha nang litum arong along le bang ke pini ke ilitum sar jai kathar APSLD amai proof IS officer IS retired sar jai kathar si lake nang kham khe pidun lo nang rim pidun lo pusi nang litum alang li phan churu nang ji lasi pini BGP along ke do tim karbiang long atum pini aning sudung lo pini the APHLC asong aphan ke pini alang litum aning dog de det lo kopi polo ma pote ason tin tame development aning hang he pusinang pulo si development ke longle phelang chipi det mate longle phelang bang aphan jor det jornang kok longle phelang chipi nang kok ke litum development kali ilitum along li kon ki pin ilitum along le along kereng awar sai thetan nang pila si development ji dolong thetan langroi ke don pipong po rong aratum ke dam ke joy ke la si development ji lapen arong tin tame me keron et lapen aparta ali ki ik sai se ki pi lang ha jok plot ing han dong jok plot si development puji nono bang e kali sainik school tame laki litum kiduk ke boy de datum lapen karbiara tum ke ali ave lata ke che ke bitum si lata ali nang longji lapen solar project ta non mupen than bom rota ilitum le ali ke longji gali bang se ali longji bon ta along li ke karbiang long le se chipi nangji lapu pinake lapen akun non Mukesh Ambani da son thaklo las bang so put thak ta me un an ke chi song bom nangji lapen raratum ta kroiri lata asuri a hector ke matilata 1,000 masi a hector si labang so along lita
ke pacherai ji alang tum ki pu bang ke je solar project ki bi ke ahoya dui kerai koma phan pulo la pen non Mukesh Ambani se tamila bangso long le la bangso project ke ba ki pi ta lata ahoy aduya phan kerai koma phan pon alang tuma polisi ki claim bang ke lapu bikok lopong te pro solar project pe ko te hala Dimapur punon Meghalaya punon latung bang ke long le nang cherai long le lo athi company si nang cherai det po itung kar bang long le ke jok bom pu pu si alang tum ke kar biara tum phan than lo la ke mang hunang ni lagi la ke ra dak ini tum Dimapur tum mate Meghalaya ke do labangso arara tum aphan longli pipi pulo tangte ha ang tan pen ke wang ha kunanan ni pen ke wang amuni da tum si dakar biang long le sa ko ki pithu bang sinanga pareng thu bang sinanga chutu long prote kona si lale keme pomati di lake ke than tablo alang tung ke tangkai en po non la solar project ta 17,000 crore tangka alang tum ke long lo pulang te alang tum ke chithak long pula pen det khai vir non long le phelang ave non la si lang tum ke tangka phan siar ijan alang tum du tik do an atang along li ta ke jor kang hi alang tum du tik alang tum non BJP long alang tum hai tik se alang tum ke kadu kavita alang khi karbiarat akhi ke alang tum si chibirupo mo phi o via phan kiduk kisung thang ta matha dam dilo lapen mo phi sorkar majok le cari tambe ke pasung kang ya phan si kam klem rong nasin non la kar biang long non council ke chari tim kar biang long tum aphana ba ke momo se tame owi ki me tum bang ke alang tum phan record lo alang tum labang non BJP han lo non tuleram rong hang alang li ke chari au husi kar biang long le an ke jor kang lap la pen ki che ke be tum ana phan ta dak si chipa ong thu muchot la pen la dak si chak tu muchot la pen la dak si bui kang hu tangte mo a phi atuma bangke alang lita la bangso a sarkar ka alang lita doverve tangte mo a phi bangke alang lituma bangsi nona bangke a phi ove tuma phan la pen a phi tuma phan alang like kapasung tekang lake record do lake lalo la si pini labangso non aningang sam nili ke Singapore live ke bangka lo kar biang long ka du ka ve district ke thoma kar bi ke do tum ana phasta mi pachini lo non la ilitum APHLC sar jai ka thar alang li aron pen ajok alang le ke thek pen ajok alang li kar bia khai phang ka ching hon pen apot alang li khereng nang ji to akema tha pen ajok se alang li aron ateng pen la 17 crore ata 17,000 crore atangka a section tame alang litum pachirui joilo la pen la 18,000 bikha long list tame solar project aphan ke paklem long le dalo alang li sarkar avya ku se tame alang li council long ingi du long le lang se tame ale tha jang ko avis tame alang la ke hek alang le ka chini pen jok si la hai tame ilitum aphan nangrai pitikang lasin non alang li phanjong sin non ladak council long ilitum alang le phan ang hoi pang ni long lo la pen hadak ang song talang le phan ke padun je phan jakong ilitum karbiara tum pilo polong ilitum akhe ke ilitum ke jogwana bang ke the pegji pusing lima tha pini boreng war sai ke claim tum ke long le lang tum tame long lg la ke ni le granti pi un la pen aparta dak 30 department long ke chirui tangason ansetame aku ilitum ansu se phan thong kepen phan prikep anse nang du thuji la pen aka aparta ilitum la ang tam pen kewang aka kiche ke betum itum kar bitum phan ekelang rop bojar long stame hithi long stame itum phan ekepathi haidet mate ilitum arong along stame itum phan apran ken haidet nasa aron ripen kewang atum anam phan ta alang li voter list anta ing than et ji la pen trading lesson ta ing than et unji la pen alang li aron pen la da council long itu mithang si salam long vek ji la pangke lalo la si non jakong pidonon la pen ka do wetum phanta nili la bang so chatai long pen tuning relo
nasi pining biar ni kang sam inting tang lo posi nilaan si nali tuma phan la bang so solar project aput thaka bang ke pini ini tum la bang song deng la bala bang so a project a bang ke pini nang cancel pi det unu bang ke sarja ai ka thar hanlo lasi dili hin pen kado ko ve district kethom akar bi tuma phan tame dili APHLC IT cell jiren phang chu a hin pen nalitum kado ko vitum phanta ako puthot than pa chin chulo la pen itum APHLC president IAS retired sir alang li phas dame itum nilihim pena chorolo la pen nalitum stame choro nangje alang li thangnata alang li nona matke sarkar long tame ke dukali lang stame alang li kachesong ilitum kar biara tuma phan nangrab dun tanglo la pen tuma phan akar ya sona bagana papling pitang lo kardom